Þá er ég með spurningu til ykkar allra og hún kom til vegna þess sem að Brynjar sagði í morgun og hann kannski stikkfrí í þessari spurningu af því hann búinn að svara henni. En við höfum hérna verið að fjalla hér í dag þær breytingar sem að eru í vændum, ýmiss konar breytingar vegna loftslagsmála sem að við megum búast við að dynji yfir okkur. Við höfum talað hættur og hamfarir og við höfum svolítið talað aðlögun. En það er kannski sú spurning sem að brennur mest á okkur, hvað eigum við helst að gera í sambandi við aðlögun. In English, for the rest of you, we've talked about the changes that are likely to occur because of climate change. We've talked about disasters. We've talked about various things, various bad things that can happen, and we've talked about adaptation a little bit. And my question then is about adaptation. My question to all of you is, if you could name one or two things that we need to do, we here in Iceland, we, humanity and the world, need to do to adapt to climate change, what would the most important things be? Now in Icelandic, ef að þið getur nefnt eitt eða tvö atriði sem að við ættum við mannkynið eða við Íslendingar ættum að gera til þess að aðlagast þeim breytingum sem framundan eru, hvað væri það? Og við skulum bara byrja hérna með á Jóhannu. Já, þegar stórt spurt. Það heyrir sem þau eru glad fyrir mér. Byrja það þeir. Já, ok. Halló? Já, nú kom þetta. Já, þegar stórt spurt, ein af niðurstöðum okkar í rannsókninni var að það þyrfti að efla mikið upplýsingagjöf og upplýsingaflæði til fólks af erlendu bergi brotnu og aðfluttra á svæði sem búa við einhvers konar náttúruvá, bara fræðað það aðstæður sem búa við til þess að auka getu uppbyggingu. Þannig að það er svona eitt. Good question about adaptation. I would say, think about the equipment that small communities need for the future. I think that is also what Johanna said in her presentation, how we can prepare and equip small and remote communities so that they can help themselves, especially when they don't have access to outside help in bad circumstances, bad weather. So that even though things become less predictable in the future, like avalanches due to climate change, that the small communities have all the capacity to help themselves. I'm still in the process of learning these things as a student, but what we've talked about a lot in this program already at UW is with science and especially conservation sciences, there's a lot of scientists going to other places and telling the people that live there what they should be doing in the nature that they exist in. And I've learned in our classes about a lot of really successful examples of scientists or professionals coming in and really working well with the local communities and seeing what they need and what the most effective measures are based on what the community is able to provide and willing to provide. Because if you come in and tell a community what to do and they're not happy about that, it's not really going to go anywhere. Of course, I'm in a similar situation as Gisela here, as I'm still a student and there's so much stuff to learn, especially in the context of climate change and all the adaptation that will be necessary. I would say one of the most important thing would be based on equity and essentially a just transition to other energies and other systems that are necessary for climate change.
there's a lot of innovation, a lot of ideas on what we should and could do for climate change and for the environment in general, but there's never this mainstream discussion about access to resources and access to, well, just access and equitable access to those resources. Because as societies, we produce a lot of wealth, but we do not have this capacity to distribute it equally between members, and there's huge inequalities which necessarily will fuel more suffering in a changing climate. Já, ég ætla nú bara að vitna í Brynju og Brynjar að sambandi við þessar skaðvalda sem við fáum hingað heim að reyna að koma í veg fyrir það að fleiri pestir og dýr berist hingað, til dæmis barkabjallan, og endilega að finna einhverja lausn á aspaglittunni, að finna einhvern náttúrulegan óvin. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt og passa okkur bara að flytja ekki inn. Kannski verður erfitt að koma í veg fyrir það að aðrar pestir og skordýr komið hingað sem alltaf skaða á trjám. Og svo þetta bara líka með það sem Brynjar sagði, að við notum réttu tegundina sem þrífast þegar þeir breyttar aðstæður. Takk. Já, kannski, eða við að tala skóginn, eða er þetta svona bara víðspurning allt milli himins og jarðar? Eða? Já, þetta spurning allt milli himins og jarðar. Já, ég held nú að félagslega vandamálin í sambandi við loftslagsmál verði miklu stærri heldur en kannski þau sem snúa að náttúrunni. Og hér á landi eins og annars staðar, það er svona mál, en varðandi svona gróðurinn og ræktunina, sko, þá er ég nú bara svo mikill bóndi í mér að ég hugsa að við þurfum bara að nýta þau tækifæri sem að landi gefur okkur. Við þurfum að rækta miklu meira grænmeti og við þurfum að passa upp á þessi rækta bæði á Norður- og Suðurlandi, þannig að áföllin dreifist. Við þurfum að rækta meira af korni og sjá til þess að það sé gert í landshlutunum þannig að áföllin dreifist líka. Og í sambandi við skóginn þá er það bara það sama og það er hugmyndir sem ég hafði þegar ég byrjaði að skipuleggja skóg á Íslandi. Við þurfum að rækta margar 2 til 3 trjátegundir saman á hverjum stað fyrir sig, þótt að það sé dýrara og þurfum við að skipuleggja þá skógrækt miklu betur, þá er svona fjöld trjátegunda skógrækt miklu betur á allan hátt hvað öryggi varðar heldur en að vera með eintegunda skógrækt. Takk fyrir. Já, ég held að við þurfum að efla rannsóknir, við þurfum að vita hvernig ástandið er til þess að geta brugðist rétt við og svo líka bara læra af öðrum við á Íslandi. Við erum að horfa á eiginlega beinni það sem geti komið hér í framtíðinni, þannig að við getum lært af mistökum og sögum sem hafa heppnast vel. Já, þetta er rosalega spurning, Þröstur. Það er nú örugglega einhverjir eftir að hrista hausinn hérna, sko, þegar ég svara þessu. En ég held að niðurstaðan sé svo að það þurfa að fækka mannkyninu. Hvað segirðu? Hvað segir þetta aftur? Þurfa að fækka mannkyninu töluvert, sko. Já. En það gerist nú kannski að sjálfu sér. Það er einhver fækkun fyrir séð, heyrist manni svona, allavega í sumum heimslutum. En sko, er ekki rauninni iðnvæðingin og kapitalismin og sjálfsagt kommunismin sem hafa eyðilagt þessa jörð. Og það er kannski helst að reyna að finna leið að finna einhverja viðskiptaleiðir sem eru grænar. Við getum snúið þá þróunni við og látið þá fyrirtæki og sjálfsagt, já, fyrirtæki og ríki fara þá leið að þetta verði efnahagslega fýsilegu kostur að rækta skóg og það er svo sem byrjað á þessum viðskiptakerfum. Þannig segir nú alveg saman öllum hinum hérna. Já, ég ætla kannski þá bara eftir þetta sem hérna að byrja að segja að við verðum að halda í bjartsýnina líka. En ég vil bara taka undir öll þessi sjónarmið sem hafa komið hérna fram en af því að Þröstur spyr ef maður ætla að gera eitthvað eitt og af því að ég sitt hér náttúrulega, ég er starfsmaður skógræktar og þá segi ég, jú, mitt hlutverk er það náttúrulega að
rækta meiri skó og sjá til þess að þetta séu sterkir skóar og við lærum af því sem bara lærum af reynslu annara og reynum að halda áfram að gera okkar besta varðandi tegundaval og fjölbreytileika og gera þá sterka fyrir því sem að framundan Ég held að það sé svona kannski allavega það sem mér efst í huga akkurat núna. Já, ég ætla að taka aðeins undir þetta með Arnóri, með ræktunina. Það eru, auðvitað þetta bæði áskoranir og tækifæri í þessu. Og það alveg augljóst mál og við getum séð það í skýrslunni sem komin út kornrækt á Íslandi, þar sem að þarna eru heilmikið sóknarfæri, en það líka, við erum að tala meiri storma og við þurfum auðvitað að bregðast við því og við þurfum að reyna að láta þetta spila betur saman, að við ræktum meiri skjól og meira bæði í skjólbeltum og skógi og séum þannig betur undirbúin að geta ræktað meira korn þegar hitastigið hækkar hjá okkur. Þannig að það svona sem að ég vil vekja athygli á. Bjarni, sem sagt, spurningin var ef þú gætir nefnt 1 eða 2 hluti sem að við ættum að vera að gera, annarkvort sem Íslendingar eða bara mannkynið, að í aðlögun að öllu þessu sem við höfum verið að tala í dag að gæti dunið yfir okkur, hvað ætti það að vera? Já, ég get ekki sagt því að sammála hinum að því ég mista því. Við erum náttúrulega að koma út mjög köldu tímabili í upphafsfasa skipulagra skógræktar á Íslandi og við erum eingöngu nánast búin að upplifa jákvæða hluti. Nú þróunin bara gengið það langt og líka skógar okkar eldast og verða viðkvæmari fyrir sumum gerðum og sköðum að við erum að byrja átt okkur á því að við erum að fara bara úr þessu jákvæða yfir í eðlilegt skógræktarlíf allra annarra skógræktarmanna. Já, ok. Á Íslandi erum við allt í einu að koma inn að því það ekkert eðlilegt að það falli ekki tré í stormi. Það ekkert eðlilegt að kvikni ekki skógareldar. Skiljiði. Og við erum bara búin að vera svo vernduð út af þeim aðstæðum, köldu aðstæðum sem við vorum í og ræktunarsögunni. Við þurfum bara að vakna upp sem fagfólk og átt okkur á því að við þurfum að fara að takast á við sömu hlutin og samu áskoranir og aðrir eru alltaf búin að vera að takast við sem eru í okkar störfum. Og ég held að það sé bara það mikilvægast að taka heim frá þessari ráðstefnu. Það ekki svartsýni, það ekkert volæði. En við erum bara, nú þurfum við að fara að beita þeirri þekkingu sem við lærðum en vorum ekki að beita á Íslandi því við vorum í einstökum aðstæðum. En svo á móti segi ég líka, það eru fáir geirar á Íslandi sem eru betur í stakk búnir að undirbúa sig fyrir umhverfisbreytingar, að því skógfræðingar, þeir eru þjálfaðir í að horfa til langs tíma, þeir eru með tæki og tól til að varpa áætlanum og skoða hvaða áhrif verða af X, Y og Z. Og það sem mér finnst skorta í íslensku samfélagi, og við höfum kannski einstakt sóknarfæri að nota þessa spálíkön. Við eigum tæki sem við getum skoða. Hvernig getum við breytt skógarumhirðinu til að minnka áhættuna? Skiljiði, við kunnum þetta, við getum þetta, við erum með gögnin, en við erum ekki að gera það. Þannig að ég held að það sé, við erum líka bara svo upptekin að gróðursetja alltaf þessar nýju skóga sem þú byggðu okkur þröstur, en þar tækifærið. Þannig við erum geiri sem getum verið fremstur í flokki í rauninni að sýna aðlögun í verki. Takk. Takk ykkur fyrir. Nú vantar klukkan 20 mínútur í 4 og þessi tími rauninni búinn samkvæmt dagskráni, en ég ætla að gefa ykkur, einhverjum þarna úti, tækifæri til að spyrja einnar spurningar í viðbót ef einhver að brenna inni á einhverju. Það virðist ekki vera. Það bjórinn, já. Ok. Kærar þakkir, Pallborð. Thank you very much, panelists. And please give them a good hand. Klappa fyrir þeim. Og þá það rútur hér eftir 20 mínútur. Klæði ykkur vel en fjallgönguskór ekki nauðsynlegir.